Роза аьей Булгаровадынъ яшавы тувып оьскен Кобан халк авылы ман эм онынъ бактысы ман тар байланыслы. Роза Булгарова да сансыз кыралдасларымыздай болып, кишкейиннен алып кыйын исте шыныгып оьскен. Куллык аьдемди шынтылай да кеплейтаганын терен анълаган аьдем аьели мен бирге оьгиз егип, авла айдаганлар, эгинлерди кол ман шашканлар, ерли колхозда баьленше йылларды билек туьрип каныгыслы ислегенлер. Авылларымызда энди де сондай кайратлы кыскаяклар бар экенин коьрип, кадели суьйинесинъ. Сосындай аьейлер соьлеги яскеншеклерге соьзсиз де ийги коьрим эм уьлги болады десем, янъылыс болмас. Соннан биз окувда да койдык та, колхозда куллык этип басладык. Балалар, 13-14 ясында балалар бизди колхозга кететаган эди. Йок, оннан ишпеге йок, киймеге йок. Дальше болмады, соннан колхозда куллык эттик. Колхоздан сонъ киевге кеттим. Киевге кеткен заманда меним хозяиним де аьруьв куллык эткен аьдем. Шахтага кетти. Емеге, ишпеге йок заманларда Советке кеттик. Сонда куллык этти 11 йыл. Шахтёр болып, бек аьруьв грамотасы да, неси де, кудраты да бар. Оннан мында кайтып келип, заводка туьстик экевимиз де. Уьш бала болды, уьш яс. Балалар уже бираз уьйкен болганда, мен де сонда туьстим. Заводта уже 27 йыл куллык эткенмен. Аьше, сонда куллык эттик, ол да сол такмы этти. Оннан сонъ пенсияга шыктым, 55 ясымнан. Сонда шыкканман. Соннан мине яшайман. Аллага шуькир, уьш ясым болды. Яслар уьйлендилер. Коьтересинде семья болды. Олардынъ уллары болды. Оннан да правнукларым 11 правнугым бар. Сегиз внугым бар. Аьше, эки внучкам бар. Коьтереси де уьйленген, коьтереси де ян-якта. Моряга кеткенлер, бирев аьр якта, бирев онъ якта. Аьше, кыйынлык коьрмеген аьдем йок. Уьйкен аьруьв начальник улым да оьлди. Мине ерде ана заправкады ол салган эди. Начальник, строитель болып куллык этти. Соннан авария болып, ол оьлди. Онынъ уьш баласы калды. Энди уьш баласынынъ ана уьйкен улы Краснодарда институтта куллык этеди. Не, декан помощниги болып этеди. Ол на пятёрку сонда калдырганлар институтта. Ана бирев де суьйтип кутылган институтты. Кызы Москвада, неде, институтты кутылып, сонда преподавать этеди иностранный язык пен. Сондай яшавлар. Мындагылар да орнаскан, коьтересинде балалары бар. Яслар моряга кеткенлер соьле, коьтереси де балалары ман. Уьйде бирев де йок, аьше ялгызбан, сол конъысылар келди, аьше, сав болсынлар. Аьше, бираз кешиккен болса, куллыктан кайтканлар да, балалар да садикте, неде. Бир кесеги моряга кеткен, бир кесеги аякка, неге кеткен, куллыкка кеткен. В общем, сондай яшав. Суьйтип яшайман мына куьнлеримде. Яшавым бек аьруьв, шуькир Кудайга. Уьйкен улым келиншеги, мине, оьзим внугым ман тураман, ол да пчеловод. Коьтерип болганымды олар этедилер. Продуктом нем всегда забитый. Эки кишкей улым бар. Аьше, уьшинши кишкейим ерде, ол да пенсионер, аьше, кызы медик, шешеси неде, туькенде куллык этеди. Оьзи пенсионер, колын авырткан заводтан. Ол да сондай. Онынъ медик внучкам всегда даьри мен, не мен, мени обеспечивать этеди. Уколым болсын, больницам болсын, керек затым болсын. Мыналар продуктым ман. Яшавым бек аьруьв, шуькир Кудайга. Берген, Аллахтынъ берген яшавына бек разыман. Конечно, кавга куьнлерде бек кыйландык. Кыйынлык коьрдик. Аш та болдык, яланъаш та болдык, окый алмадык. Биздейлер окый алмадылар, потому что барып окымага онда не йок, возможность йок. Атамда меним алты бала бар эди. Кардашым кавга кетти. 17 ясында кардашымды о заманда комсомолга бир йылды косып, 18 деп кавга аькеттилер. Кавгадан омыравы толып, орден алып, суьйтип келди. Ол да аьелли болды. Шуькир Кудайдынъ бергени, коьтере зат та аьруьв. Со, аьше, кыйынлык коьрмеген зат йок. Со, аьше, ана улым кетти авариядан. Сол бираз мага авыр болды, аьше. Оннан яшавым да бек аьруьв. Эркегим мен яшадык. 65 йыл яшаганмыз экевимиз. Машалла. Аьше, ол 85 ясында калды. Бек аьруьв куллык этетаган аьдем эди, шахтёр болып куллык этип, 11 йыл куллык этти, мында да этти, 40 йыл куллык эткен. Онда грамотасы, не, в тылу неткенде медаль да, неси де бар. Суьйтип яшаганмыз. Не ерде де мине конъысыларым, мине не ерде. Бек аьруьв болып турадылар. Атамдай, синълимдей, кызымдай болып турадылар. Сав болсын, келиншегим де сондай аьруьв. Сосы кыскаяклы ян досы ман бирге 65 йылдынъ бойында куванышта яшав суьрген. Данъыл ислери мен биргесине олар уьй куллыкларын да ян тындырып этип турганлар. Соны ман биргесине аьелдеги балаларды тербиялавга да тийислисинше эс бергенлер. Айтпага, ян досы ман бирге уьш балады асыл эткенлер. Ийги тербияды берип, аьдет-намысты уьйретип, олардынъ аьр кайсысын яшавдынъ кенъ йолларына шыгарганлар. Сол Кобан халкы конъысымыз эди. Бир арамызда эки уьй бар эди аьлиянда. Меним кардашыма келип туратаган эди, меним кардашым уьйкен, меннен уьйкен. Соны ман тенъ эди экевлери. Сонда биз сонда таныстык, олар да уьйкен, уьйкен семья эди. Алты баласы бар эди аьше. Онда нетип, неде, кавгада оьлди, нетти. Со ман, со энъ уьйкенлери мынав эди аьше. Со ман экевимиз аьше таныстык та, уьйлендик. Уже колымызда бала да бар эди, Шаьктиге кетти. Мында куллык йок, сондай заманлар эди. Колхозда или неде барып куллык этетаган эди. Шаьктиде со такым турдык. Соннан суьйтип келгенмиз. Яшавымыз аьруьв эди, яшадык. Санаторияда барганмыз. Коьп, коьп санаторияга барган ол. Шаьктиде йиберетаган эди оны. Мени де аькеткен. Коьп санаторияда барганман мен де, бирге отдыхать эткенмиз. Яшавымыз аьруьв эди, шуькир Кудайга. Мал карадык, не карадык, яшадык. Балаларды оьстирдик. Кыз алдык, келиншеклер коьрдик. Правнуклар коьрдик, шуькир Кудайга. 11 правнугым, айтканман банада. Сегиз внугым, аьруьв, коьтеристе аьруьв, шуькир. Кыралымызда Уллы Аталык кавгасы басланган заманда Роза Булгарова тек 9 ясында болган. Аьли де манълайы катпаган кыз бала болып, ол кан тоьгисли кавгадынъ авырлыкларын оьз коьзлери мен коьрген. Ший талыннан алып, авыр кавга йылларында шыныгып оьскен совет аьдемлери, соьзсиз де, бир-бирине татым болганлар. Кавга йыллардынъ баласы авылдасларынынъ немец-фашист баскыншыларыннан коьрген кыйынлыклары акында бизге толы хабарлады. Кавга басланган заманда мен 9 ясында бала эдим. Кавга басланды аьше. Бизде мына ерде техникум эди, мине училище, техникум эди. Онда яс аьдемлер, кыз, нелер окытатаган эди кавгадынъ алдында. Сол заманда аьше сондай кыйын кавга болды. Кавга болган заманда аьше кавгага кетти яслар, нелер. Аш, первый йылда, 41-йде, 42-йга шекем аш болганы йок. 42-йда бир немецлер келип, биринде 6 ай бир шей турып, аьше коьп затлар болды аьше. Уьйинъе келип, бар затынънан тартып алып кететаган эди. Тавыкларды атып-атып алып кететаган эдилер. Биз коркып, доьрт-бес бала кишкей болып каламыз аьше. Мен 9 ясында, аналар биреви 8-де, биреви 6-да, биреви 2 ясында. Меннен уьйкени уже 10 ясында эди, яс эди. Ондрыктынъ уьстинде олтырып турамыз. Киредилер, агынып-сагынып, прямо, «Бабка, молоко, бабка, яйца» деп киредилер. Соны билемен. Абам орысша билмейди де ше, «Йок, йок, йок» деп суьйтеди. Киредилер де, тавыкты коьрсе, атады да алады да кетеди. Суьйтип этетаган эдилер. Коьп турмады олар, 6 ай турдылар да кеттилер. Уьйкен боран этип, эгин авылында данъылда калды. Но биydайды убирать эткен эдилер. А нартуьк не убирать этилген йок эди. Нартуьк калган, энди аьдемлер аш болды, немецлер келген заманда аш болдык, колымызда зат йок, якпага зат йок, кора йок эди, корады, неди коьтере салмай яктылар. Отын керекти, сув йок, Кобаннан барып сув аькелетаган эдилер, эки шелек сув. Сол кайым ишпеге де еткен, ювынмага да еткен. Суьйтип, ана калган нартуьклерди балалар мойнымызга арпак тагып барсак, уьйкен кар явылган, кар явса, ишинде, астында нартуьк калган, нетип, йыйылмай калган. Сол заманда оны ашып, соннан бираз савларын алып, арпакка салып аькелип, о заманда агайым да бар эди, куртка. Кептирип, нетип, тартып, соны, соннан уьйретип, соннан бас этип, соны ман поддержать. Коьп аьдем, коьби сисип те калды, яслар. Меним бир бебем бар эди, о да сол авария, о да авариядан оьлген. Сонынъ бир йолдасы бар эди, касымызда конъысы. Келсе, бизим артымызда, уьйдинъ артында нелерде туратаган эди. Меним атам завхоз болды сол заманда мында, Заготзернода. Заготзернода зерно калса, Калган зерноды ана куьйип, нетип, сыпырылганларды етиспегенлерге беретаган эдилер. Аьели коьп адамларга. Ана о йыяткан аладигиннен язык бирер аладиг этеди абайымыз. Биревин де ясырып турады. «Не жемейсинъ?» деп сорайды анав. Анав ясырып аькетип, ана, со яс соны ман сав болып калды. Найманов Мурат, оьлди оны да, Алакавлы, йолдасы эди. Ну, Кумалыкта туратаган эди. Суьйтип коьп адам ашлыктан да суьйтип болдылар. Болганы уьшин бизде деп, немислер келгенде анадай-мынадай атыс-матыс болмады. Кайтип айтайым, ну, коьп турмадылар олар. Коьп ерде коьп зат эткен болар, оны билмеймен, бизим авылдан айтаман. Аьруьв ашамлар бир-биримизге татым болып, от якпага таппасак, серник йок. Биревдинъ ожагыннан туьтин шыкса, соннан барып куьл аькелип, не аькелип, от аькелип, соны тобан ягып, язда тобан ягамыз, кыста йок та бир шей де, бар затты йыйыстырып, суьйтип яшаймыз. Роза аяй Булгарова шынтысы ман да йогары сый-абырайга тийисли аьдем. Сондай йогары оьрметлевди эм мактап соьзлерди оьз оьмирин халкына, тувган ерининъ авыл хозяйствосын оьрлендируьвге багыслаган, халк ишинде бавырмалыгы ман, алаллыгы ман, куллыксуьерлиги мен казанган. Абай бек аьруьв аьдем, тагы да айтаман. Меним атам-анам уьйреткендей, мени суьйтип уьйретип, суьйтип акылга нетип турады. Бир куьн бир яман болган йокпыз. Татым турамыз, бек аьруьв семья. Оннан сонъ кайдам айтарган зат айтайым да. Мине, абайдынъ аьдемшилиги акында кайдан билейим? Бек аьруьв аьдем. Бек танъ аьдем. Кайым. Бир-биримизди коьрмесек, телефон ман созваниваться этемиз. Или бир-биримизге келемиз, бир-биримизди сораймыз. Терс ерин. Терс еримди туьзетеди. Аьруьв ерин уьйретемен. Суьйтип турамыз, кайым. А сиз мына юртта кайсы йылдан баслап яшайсыз? 2002 годтан берти. Соннан берти мине турамыз, соннан берти бир-биримизди билемиз. Биз барган куьн аьейди коьрмеге конакка конъысылары Наспкан Утаганова, Мадина Найманова эм келиншеги Аминат Булгарова пешке бир-бирлерин авыстыра берип кирип келдилер. Аьей болса келген конакларды йылы йолыгып алды эм олардан аманшылыкты сораган сонъ коьнъилли хабарласты. Келгенли Ильичевкадан коьшип келди, 18 йылдан бери биз абайымыз бан катнаймыз. Мен абай деп айтпайман оны, тетя Роза деп айтаман. Картайткым келмейди мен оны. Тетя Роза, тетя Роза деймиз, оьзимнинъ тетяларым хатерде калады. Тетя Роза деп айткансыз, тетя Розага бизге атымызды айтасынъ деп те айтадылар. Ну, бизге оьзимиздинъ абайымыздай болып турган. Мине неше йылдан бери келемиз, кетемиз, ийгиликлеримизде, тоьримизде тетя Роза отырады. Энте де бар бир абайымыз. Ну, мыяктан тетя Роза отырады бизде, келеди коьтере ийгилигимизге де. Шуькир Аллахка, катнаймыз, бир куьн де урсыскан йокпыз, таласкан йокпыз. Билмегенимизди уьйретеди. Коьп йылларды яша, тетя Роза, деп, ийгиликте, байрамда, курманда киремиз. Бизге дуныя тилек тилеп аткарады бизди. Келятырган байрамы ман да келип, поздравлять этеекпиз аьше, ну, шай ишемиз, торт салады бизге, бизди сыйлайды всегда да. Кайым, оьзимиздинъ абайымыздан кем коьрмеймиз, коьп йылларды энте де яшасын аьше. Ийгилик тилеймен, тилек тилеймен. Каралдысында кур ийгиликлер болсын. Бек аьруьв аьдем, бек юреги ашык аьдем. Мага да уьйретеди билмегенимди. Суьйтип яшаймыз. Орамга шыгып, орамда да отырамыз. Тетя Роза йок та, тетя Роза йок та деп излеймиз, коьрмесек. Етип те аькетемиз. Балаларымыз озгарады, аькелелер, эригеди, оьзи ялгыз деймиз де. Суьйтип сыйлаймыз бир-биримизди. Ийнинде коьп йыллык сулыбы ман буьгуьнлерде сосы аьей яс келиншеклери мен, йиенлери мен эм йиеншелери мен толы боьлиседи. Эм оларга да яшавдынъ коьп сырларын уьйретеди. Мен туьскени 44 йыл болды. Не, кайнанамнынъ колына кишкей болып туьскенмен. Уьш яс бала тапканман. Уьшевин де окытканман. Уьшеви де институт кутылган. Уьшевининъ де балалары бар. Уьйкен улым абайым ман турады. Колласады коьтер затын, оьзим де коьтер затын келемен, ал дегенди этемен. Не, ну, оьзим анам оьлип, не, кайнанамда турганман. Зат, аьруьв зат, коьтер затлар мага уьйретип турады. Бир куьн урыскан йокпыз, бир куьн неткен йокпыз, бир-биримизге ашув соьз айткан йокпыз. Аьше бир уьйкен, о да аьдем, бир уьйкен карт пан да яшадым, кайнатам эди, аьше о да мына аьруьв дуныядан кетти. Орнында уьш яслары бар эди. Уьшеви де суьйтип окып, балалары ман, внуклары ман, нелери мен яшайдылар, Аллага шуькир. Ну, аьше биреви ана дуныяда, яткан ери еннетли болсын. Балалары да суьйтип, кими савлай да институтты кутылганлар. Бирев Питерде, кыз да Питерде, не бетте, Краснодарда, савлай аьруьв, Аллага шуькир, коьтеристе орнаскан. Кыскаяклы соьйлевде кайратлыгын йоймай, азбарында уьй куллыкларын этпеге шалысады. Ярасык шешекейлер оьстиреди, йиенлерин эм йиеншерлерин тербиялавга номай косымын киргистеди. Аьперим деймиз Роза аьйейге, савлыкты тилеп.